La mia vitrina Enrollami a me Con azuccare Tutte le sere Appareghi di un obbligo La mamma mi chiede Ma la figa tu Non la vedi più più Stavolta devo alpinare Mi bevi più più Passo la sera A guardarle live Dello zio Tubo Faccio il replay Per trollare E faccio anche lo snap Potrei farmi le seghe su Uport Ma poi la mamma pensa che Mi piace la figa Ma io la figa proprio Non la vedo più più Onesti vai Onesti 93 PGG 43 purtroppo Purtroppo 43 Grazie mille per il gingolino Grazie mille per il bebito 16 rimane Non la vedo più più Passo la sera Passo la sera davanti a Twitch A guardare lo zio tubo Faccio i doppi di creme Faccio il snappo Niente E la mamma mi chiede se Mi piace la figa Ma io guardo più YouTube Perché la figa Non mi piace più Non mi piace più più Non è venuto uguale Non è venuto uguale Era meglio quella di prima Mi bevito più più Passo la sera davanti alle live E a guardare Twitch Faccio lo snap Un tipietrollo Non ho un cazzo da far Contra il farò che Tutte le seghe su Porto la vera Il re Mia mamma mi chiede Ma la figa a te Non ti piace più più Siamo morti Siamo morti